deungon seubab keuluar mani. Pane teubiet daripada jalannya keluar atau jalannya mani, saban, yang dimeuadat dan keutiadaannya meuadat. Ya. Atah nyang jipeuwajéb manoe adalah junub. Nyang ka tateumé makna junub adalah keuluar mani. Akan teutapi, junub nyoe kon kareuna keuluar mani mantong dikirakan beujunub. Nyang wajéb manoe meujunub. Ma rot jalan meujunub na dua jalan. Na jalan tapeutamong khasyfah dalam farot, atau kadarnya khasyfah, nyan ka hase meujunub, sekalipun tiada mani. Ataupun meujunub deungon keuluar mani, jeuet tanpa tapeutamong khasyfah, jeuet tanpa tiada tapeutamong sakat dalam farot. Maka keuluar mani boleh tiada tapeutamong sakat di dalam farot ataupun tapeutamong sakat di dalam farot tanpa keuluar mani. Itu dua jalan yang menjadikan meujunub. Kon kareuna mani lantaran geutanyoe meuwajéb manoe. Nyang wajéb manoe adalah meujunub. Ma jalan meujunub teujadi dua boh jalan. Na jalan keuluar mani, na jalan tadukhul. Ya, kiban. Nyang ka tateumé-teumé surah kon meujunub nyoe, keuluar mani baru dikira meujunub. Baik. Tapi jinoe óh tateumé surah nyang jipeuwajéb manoe adalah deungon jalan meujunub. Ya, meujunub teujadinya dua jalan. Nyang geumeunang cerita. Kiban kira-kira. Keuluar mani nyoe jeuet deungon jalan meuadat. Makna jalan meuadat keuluar rot zakar. Nyan adat keuluar mani. Keuluar mani pada adat rot zakar. Na keuluar mani tiada beuradat. Berarti kon keuluar rot zakar. Rot toh cit ka an inkasara sulbihi, seperti bahwa pecah oleh sulbinya seseorang. Maka keluar, minhu daripadanya, pecah, maka keluar ianya mani, minhu daripada pecahnya tulang sulbi. Makna tulang sulbi, tulang ekor, tulang likot. Berarti beukah tuleueng nyan keuluar mani rot nan. Nyan keuluar tiada beuradat. Sekalipun keuluar tanpa beuradat, nyang namun dikira cit ureuëng meujunub, otomatis payah manoe. Ha, teubiet mani rot jalan meuadat payah manoe, teubiet mani kon rot jalan meuadat pun payah manoe. Pakon? Lantaran nyan ka meujunub. Kiban. Nyang kuat pendapat, pendapatnya. Pendapat. Nyoe mantong pendapat. Ai nyoe gohlom di, gohlom na khilaf. Makna meunyoe gohlom na khilaf adalah pendapat mantong cerita kaulon Syafi'i. Ya, ateueh kaulon Syafi'i nyoe hana khilaf antara para sahabat. Tapi dikala diberitakan dalam kata-kata Imam Syafi'i, na timbul khilaf sahabat, maka dipeudueklah asah, dipeudueklah sahih. Itu para sahabat yang menentukan hukum. Akan tetapi, dinoe gohlom na nyang timbul ikhtilaf para sahabat. Mantong kalam Imam Syafi'i. Ya, meunan cerita jih. Ma meunyoe ka geukait asah, ka geukait sahih, nyan pendapat sahabat mempertempatkan qaulun Syafi'i. Qaulun nyang na geupeugah meunurun kheun sahabat deungon dali nyoe. Kheun sahabat sidroe teuk, nyan kheun Imam Syafi'i lagée nyoe maksud, nyoe dali jih. Sehingga geupertimbangkan lé Imam Nawawi antara qaulun sahabat nyan nyang cocok deungon kalam Syafi'i, maka geupeudueklah nyang kuat itu asah. Meunyoe qaulun sahabat, óh watée geupeucocok deungon kalam Syafi'i hana sesuai dali, maka geupeudueklah mukabil asah. Nyan huköm nyoe mantong ata Imam Syafi'i. Kiban, cit otomatis kuat ya. Ha, karena kuat hana ikhtilaf pendapat. Kadang gohlom. Ha? Kadang gohlom. Gohlom ikhtilaf. Gohlom ikhtilaf makna jih teuntang pembahasan asal. Meunyoe ka dipeucabeuengkan masalah, nyan ateueh barô khilaf sahabat. Makna dipeucabeuengkan masalah ka geukiah huköm. Geukiah huköm lé para sahabat. Nyan barô nyoe gohlom na pembahasan kias, pembahasan pokok. Teubiet mani nyan adalah meujunub. Makna meujunub wajéb manu. Nyan pembahasan pokok. Teubiet mani jeuet rot asal, jeuet rot furu'. Jeuet rot jalan nyang meuadat, jeuet jalan nyang tiada meuadat. Ateueh nama teubiet mani nyan teutab meujunub. Ya, nyan pokok. Kan keu kok khilaf keu bak masalah beukah tuleueng sulbi, ya. Nyan gohlom geukias. Kan keu kadang keu. Tepat. Kadang. Hai beukah tuleueng sulbi. Ya. Nyang keu adeuk óh watée ta nyan kan geupeurteumpat lé sahabat. Meunyoe masalah teubiet mani rot zakar, nyan ka that peundapat. Makna ka that hana ikhtilaf peundapat. Maupun na surah bak masalah beukah tuleueng sulbi, nyan geupeutanggong kalam Imam Syafi'i nyan teuh. Kalam Imam Syafi'i maksud jih kon wajéb manu. Wajéb manu bak masalah peucah tuleueng sulbi geukias bak meuadat. Maka geupeutanggong deuek meunyoe na khilaf. Ta-eu dilée. Ya? Hah? Ya. Yang kalimat muncul. Ya. Ka ana meunyoe ta-eu jih, Nyoe, nyoe, nyoe. Ana kan dia bagi taukid mubasyarah lah. Inna ana. Inna ana kon taukid mubasyarah. Bagi taukid. Bagi taukid. Bagi taukid. Bagi taukid. Taukid mubasyarah na cit pih kon nyan. Ka inoe ka gabong. Jeuet. Ka inoe ka ana bagi taukid. Nyan kiban maksud mafhum definisi taukid. Makna taukid di sinoe, bahasa taukid kon meupastikan tanpa ragu. Ya, di saat huköm seubut deungon geupeuseubut meulalui anna, maka huköm nyan tanpa ihtimal. Makna tanpa ihtimal, hana ragu keu hana seubut. Ya, lagée contoh. Inna Zaidun qaimun, bahwa sungguh si Zaid itu yang berdiri. Nyan hana tapaham keupada peue nyoe idong peue kon. Nyan taukid beuna-beuna si Zaid itu berdiri. Makna meupeutaukid khabarnya. Makna khabarnya kon huköm. Huköm nyang seubut nyan tiada ihtimal. Meunyoe pada dasar droe, khabariyah ihtimal. Ihtimal. Bèk. Khabariyah ihtimal. Karena meunyoe khabar, inna, anna kon buet peurafa isim, peunasab isim, peurafa khabar. Ha, nyan kon merupakan khabariyah. Tapi kalau bak makna khabariyah, itu na makna ihtimal. Pasti. Makna ihtimal boleh jadi jeuet, boleh jadi keu sulét. Akan tetapi kalau geubawa khabar itu dengan anna, dengan inna, dengan ka'anna, khabar itu merupakan kepastian. Taukid tiada bimbang. Nyan makna jih. Ya, saban lagèe makna insyaiyah. Ya, nyan makna taukid. Meunyoe inoe kan sabab kalimat nyan ka'anna inkasara. Sebab nyoe idéh kan buka contoh ju, "Innallaha ghafurur rahim." Kan? Ini ka pasti ju taukid kan? Ha, ini kan. Ghafur rahim ya, ghafur nyan adalah tiada bimbang dari mulai. Sebab geupeugah dia langsung Allah ju kan. Jadi lahé ju taukid mah nyoe meunan, nyoe inoe berarti haba nyang tunyok nyan beureutoh buleuen sulbi jeuet keu junub. Pasti didi keluar. Pasti keluar kan? Ha, pasti keluar mani. Ya, angka nyan ka trok pertanyaan. Jadi, watèe na pertanyaan nyan juga. Ha, watèe ramé nyang jaweueb-jaweueb lé teungku-teungku, meunoe pakon jeuet teubiet mani dikira keupada hadah rayeuk. Padahai mani nyan kon najih, ya? Kon. Ha, ya. Bah datang. Bah datang. Ka, kiban. Ha, jadi lé pertanyaan, pakon jeuet sampai teubiet mani kira keupada junub, sedangkan nyan mani nyan suci. Jadi ramé teungku-teungku jaweueb, jeuet sampai jeuet junub nyan karena inzal, karena mengandung kelezatan. Tu beutôi jawabannya. Cit bak beukah tuleueng hana lega. Ya, tu nyang maksud jual nanti orang. Oke. Oke. Nyang kampung main kuali. Nah. Karena bak masalah nyang manoe nyan, kon karena mani. Nyoe dasar droe. Meunyoe mani nyan han dipeuruntoh wudhu. Ya, cara jih. Mani, keluar mani, wudhu hareuem. Nyan nyoe meunyoe nyan surah, berarti rhot wudhu. Meunyoe teubiet jintot, rhot wudhu. Hana dipeuwajéb ma. Hana. Cuma dia dipeuwajéb meusuci. Di mani, keluar mani hana dipeubateue wudhu. Karena jih mani keluar, dipeuwajéb manoe. Nyan surah dasar. Maka óh watée tapeugah karena keluar mani nyan hadah rayeuk. Nyan maksud jih. Nyan kon hadah rayeuk meunyoe bahasa jih. Makna takheun hadah ubit ngon hadah rayeuk lantaran keutimbang jih dipeuwajéb manoe. Ya, kheun lah hadah rayeuk. Meunyoe hadah ubit lantaran hana dipeuwajéb manoe. Ya. Nyang maksud droen kiban? Hai, nyang beutôi tu geupeugah ilak, pakon jeuet teubak, payah manoe. Geujanabah keupada hadah rayeuk, teubak payah manoe, teubak karena geupeugah watée teubiet mani na mengandung kelezatan. Ka, nyoe nyang kon ilak. Karena meunyoe bak masalah kelezatan, meupayah teuk manoe geutanyoe di saat sentuh ureueng inong. Keu nyang ilak di likot nyang ka teumé, pakon jeuet rhot wudhu di saat tersentuh ureueng inong. Lantaran terasa kelezatan di likot. Keu nyang likot, eh? Bak masalah rhot wudhu. Bila meulapék kon hana membawa basyarah, mubasyarah. Ha, pakon jeuet rhot wudhu tersentuh ureueng inong karena membawa mubasyarah. Ha, nyan mubasyarah nyan lantaran rhot wudhu. Leuzat teubiet mani nyan hanjeuet keu ilat keupada wajéb manoe. Ata keuluar mani na keuluar seucara leuzat, na keuluar tanpa leuzat. Toh keuluar tanpa leuzat. Itanyoe beuklam lumpoe, ka teubiet mani. Óh watée lheueh tamanuek, mani nyang keuluar nyan hana habéh teubiet. Mantong na di dalam, di dalam zakar. Óh lheueh tamanuek teubiet lam tu mani nyan. Mani nyang keuluar hana habéh teubiet. Nyan wajéb lam manoe. Ma mani nyang hana leuzat lé teubiet peue wajéb manoe. Nyan lah. Tapi nyan syarat wajéb manoe. Sekalipun ka lheueh tamanoe, phon sigoe ka putôh, na mani lam zakar hana habéh teubiet. Nyan lheueh tamanoe teubiet dalam, nyan payah wajéb manoe. Pakon keuluar mani dikira lom. Ma hana leuzat. Ha, nyang keujeuet hanjeuet keu ilat. Leuzat nyan meurupakan peuwajéb, makna peuwajéb manoe adalah janabah. Keuluar mani dinamakan janab. Ha, deungon janab lah wajéb manoe, kon kareuna mani wajéb manoe. Ha. Nyan makna dasar. Keuluar mani nyan dikira meujunub. Tapeutamong zakar nyan dikira meujunub. Meupeutamong zakar teungku hana keuluar mani. Ada keuluar mani kan leuzatan. Nyoe hana keuluar mani kan hana leuzat. Tapi deungon wak tapeutamong zakar wajéb jimanoe. Nyang ka gadôh ilat jih. Nyang keujeuet hanjeuet ilat keupada wajéb mandua nyan lantaran nazar. Ilat, ilat pun dua gampông. Iya. Iban peugah dasar jih jika melampau. Kon. Wajéb manu karena janabah. Kan ya. Ke awak teh timbul pertanyaan lain, pakon jeuet sampai mani jeuet payah manu. Ya, karena tu peugah ilat sebab janah. Karena ka janabah. Nanti awak teh tanya nak keupeue jak peugah bukan janabah bak mani. Nyang keu janabah nyoe na jalan terjadi dua boh jalan. Jalan janabah na terjadi dua boh jalan. Keureuek keu janabah. Tateubiet mani, nyan dikira janabah. Oh hana tadukhul, keuluar mantong, dikira cit janabah. Tadukhul, tidak keluar mani, juga dikira janabah. Meunyoe dasar jih keluar mani wajéb manu, dukhul tanpa keluar mani pun wajéb manu. Nyang keujeuet keluar mani hanjeuet keu ilat dipeuwajéb ma. Nah. Keluar mani dinamakan janabah. Janabah nyang wajéb. Ha, janabah nyang dipeuwajéb manu. Ha. Ma peue tadukhul, nyan tadukhul nyan dikirakan keupada janabah cit, maka wajéblah manu. Nyang manu dipeuwajéb lantaran ka janabah. Nyan jawaban nyang pasti. Pakon wajéb manu? Karena janabah. Ma janabah ya? Ha, terjadi janabah lantaran keluar mani. Nyan dasar. Nyang keu lagèe lôn boh contoh beuklam kiban. Tanyoe hana, bagi ureueng pungo hana wajéb seumah. Pungo padit boh jalan teujadi pungo? Dua. Dua. Pungo. Pungo neni. Pungo karena gadôh akai, saboh. Gadôh akai hana wajéb seumayang. Pakon wajéb seumayang gadôh akai? Karena pungo. Ya, pungo. Alian pungo, alian, peue kheun, teujadi pungo karena mabök. Maka mabök hana wajéb seumayang. Pakon hana wajéb seumayang? Mabök nyan dikira pungo. Gadôh akai. Karena gadôh akai. Nah, kon pungo. Nah, kon pungo. Yang dasar hana wajéb seumayang adalah pungo. Contoh Islam. Itu bak taluk lu orang buat dia. Betul kan? Kiban maksudnya? Ya, nyan dasar jih. Kamoe ah. Ha. Ya. Ka habéh. Toh contoh seperti bahwa pecah oleh sulbinya seseorang. Ha, seperti bahwa pecah oleh sulbinya seorang. Itu maka keluar ianya mani daripada pecah. Dengan pecah tuleueng sulbi, maka pasti keluar mani. Kon karena pecah tuleueng sulbi wajéb manu. Kon peucah tuleueng sulbi nyoe dipeuwajéb manu. Karena peucah tuleueng sulbi keuluar mani, maka rot keuluar mani nyan keuh dikira keupada junub. Keupada junub. Kon peucah tuleueng sulbi keupada junub. Sidroe ureueng beukah tuleueng sulbi, hana keuluar mani, hana wajéb manu. Tapi di sinoe beukah tuleueng sulbi, pasti teubiet mani. Nyang pasti teubiet mani nyan keuh nyang wajéb manu. Meunyoe peucah tuleueng sulbi hana pasti teubiet manu, hana wajéb manu. Hana teubiet mani, hana wajéb manu. Nyoe nyang peucah tuleueng sulbi, nyang pasti teubiet nyan nyang cok surah keupada wajéb manu. Bék jak peuumum surah di sinan, ateueh nama ka beucah tuleueng sulbi nyang ka wajéb manu. Karena pasti teubiet mani. Nyoe nyang pasti teubiet mani bak peucah tuleueng sulbi. Di sinan nyang jipeuwajéb manu. Teuna surah peucah tuleueng sulbi hana teubiet mani. Nyan hana jeuet keupastian keupada manu. Nyan memberi padah tohkib. Ya, nyan ka ya. Diman imhau. Nyan ban cerita. Wa fil asli, dan sabit di dalam asal rodah. Wa qila, dan dikatakan orang. Ya, nyan muphom kon khilaf di sinoe. Muphom dalam kitab Rodah. Kitab Rodah nyoe saboh kitab? Rafi'i, ya. Eh? Rafi'i. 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 Meunyoe Rodah, asal Rodah adalah Rafi'i. Asal Rodah nyoe adalah syareh, ya, syareh Kabir. Nyan asal Rodah. Meunyoe Rodah karangan Imam Nawawi. Asal Rodah syareh Kabir, karangan Imam Rafi'i. Ya. Mak asal Rodah peunan syareh Kabir nyoe geuikhtisar nibak kitab Al-Wajid. Al-Wajid. Nyan hék gadoh. Ya. Ka. Jadi di dalam kitab karangan Imam Rafi'i, di saat geubahaskan teuntang pembahasan peucah tuleueng sulbi, nyan sahabat Imam Nawawi, sahabat Imam Rafi'i terjadi khilaf pendapat. Nyan bèk hana nampak khilaf. Di Nawawi di saat geuikhtisar kitab Al-Wajid, geupeugöt kitab asal Rodah adalah Syareh Kabir. Geuteungoh geukarang kitab Syareh Kabir nyan, maka sahabat Imam Rafi'i nyan mempertempatkan kalam Imam Nawawi meunoe. Kalam Imam Syafi'i meunoe ateueh. Di Imam Syafi'i kan geupeugah, ateueh nama peucah tuleueng sulbi nyang pasti teubiet mani wajéb ma. Ya. Di Nawawi, di Rafi'i pun meunan geupaham ateueh pahaman nyang ka lheueh na di sinoe. Tapi sahabat Imam Rafi'i ikhtilaf, mempertanggungkan pendapatnya. Nyan na meuho peunyana. Ti bèk sahabat Imam Syafi'i ikhtilaf mo. Nyoe nyang ikhtilaf adalah sahabat Rafi'i. Ya, dan sabit di dalam asal Rodah, wa qila, dan dikatakan orang, bermula keluar ketiadaan meuadat lahu, baginya, seseorang, ya, bermula keluar mani, nyan alif lam nyoe, alif lam zihni. Muphom lam zihin. Khuruj, khuruj peue nyan? Khuruj mani. Ya, zihni. Dan wa qila, dikatakan orang, peue kheun? Bermula keluar mani, pane keluar jih daripada ketiadaan meuadat lahu, baginya seorang. Berarti kon darat zakar itu dia. Engka hukima, itu dihukumkan akan munfatih. Munfatihun. Itu dihukumkan akan tempat terbuka. Terbuka. Tempat terbuka yang telah disebutkan pada bab hadas. Ya. Adak hék beuharôh teupat ibarat mahali jih bèk beuet. Ka? Wa qila, dikatakan orang bermula keluar mani daripada ketiadaan meuadat lahu baginya seseorang, itu dihukumkan akan munfatihun, itu tempat yang terbuka yang telah disebutkan di dalam babnya hadas. Karena di likot pembahasan hadas na dua. Na keluar hadas adat. Toh, kubul dan dubul. Kalau itu keluar, nyan adalah diperkirakan keu hadas. Tapi kalau keluar hadas bak munfatihun, yang tempat dibukakan, tempat dibuka, lagèe iek han jeuet teubiet lé, ataupun farot hana, dibuka rot laén, keluarlah farot. Keluarlah farot. Hai, keluar iek rot farot, ya. Ataupun dubul hana. Hana rot teubiet ék, dibuka rot lambông. Nyan rot lambông nyan diteubiet ék. Kiban huköm bak adat, bak hadas di likot. Bila keluar nyan bak teumpat nyang kon meuadat. Bila ditubôk guhung nyan adalah di ateueh maidah, huköm likot. Nyang keujeuet payah hafai kitab. Meunyoe hana hafai, hana surah. Bila tubôk di ateueh maidah, toh maidah, di ateueh pruet, di ateueh pusat, nyan diperkirakan kepada muntah. Meunyoe muntah tiada hadas, sidroe ureueng muntah, nyan harôh uduk. Pakon jeuet kira keu muntah? Lantaran bu nyang na di miyueb han mungken teubiet meunyoe kon muntah rot ateueh. Kalau bu, óh ka jeuet keu ék, óh lheueh dicernakan. Bubang bahasa cerna likot. Lheueh diweng. Ha, lheueh dicerna, nyan bu teutap keuluwa rot barôh. Tapi kalau ditubôk di barôh pusat, keuluwa nyan adalah dikira hadas. Pakon keubiasaan bu bila dicerna keuluwa rot bawah. Maka dikira nyan keu hadas. Nyan surah likot lé, tapi barô ada surah keunoe. Meunyoe ka muphom dari kah sampai surah lé. Muphom deuh mantong. Deuh mantong. Ya, nyan surah. Kheun para sahabat Imam Rafi'i, Teungku hai nyang geupeugah bak Rafi'i, meunyoe teubiet mani bak kon keuluwa, teubiet mani bak kon nyang meuadat, nyan tahuköm mani nyan lagée tahuköm bak masalah hadas. Kalau memang teubiet mani nyan sesuai deungon teubiet tuleueng sulbi, rot barôh, beukah barôh, memang teubiet jih, nyan dikira keupada keu mani. Tapi kalau mani nyan keuluwa rot ateueh, han sesuai deungon keuluwa seundiri tanpa diperkeluarkan, nyan hana dikira keupada mani, hana dipeuwajéb manoe. Ya. Nyan meunan ikhtilaf kheun para sahabat Imam Rafi'i. Geupeurteumpat qaulun Syafi'i. Syafi'i. Ya, nyan Syafi'i ka geupeugah, beuna geupeucah tuleueng. Maka geupeurteumpat lé para sahabat Imam Rafi'i. Rot toh geupeurteumpat geukias bak masalah hadas. Hadas bagaimana bab hadas idéh dikira keu hadas rot toh teubiet. Meunyoe diteubiet kon di ateueh maidah, nyan nyoe keu hadas. Tapi kalau iteubiet di ateueh maidah, nyan kon hadas. Karena jih hadas teutap teubiet rot barôh. Maka dikira keu muntah. Meunyoe muntah hana hadas. Nyan lagée nyan cit mani. Meunyoe mani biasa jih teubiet watée ipo. Ya, nyan berarti payah beukah u ateueh keunoe. Baru dikira keu wajéb manu. Mah, bukon u ateueh ipo teutap miyueb. Kecuali meutundi ular. Bukan, jadi kada pupuk. Nyan dah dia. Ina. Berarti ya. Bela mati kan? Bela, bela. Berarti Ki nyan sponsor dah tu. Ki nyan menduduki, apa dah, mempertempatkan maksud kalam Imam Syafi'i. Ke nyang ata data, ha? Ha, nyang ata data. Akan tetapi, hanjeuet keu ngon pendapat. Fa aqulu haitsu aqulu qila kada atau qila wajhun dhaif. Ya. La ya'malu bih. Ha, nyan la ya'malu bih. Lakin watèe nama ka geupeuduek qaulun atau qila, nyan adalah perkataan yang sangat laén. Sekalipun dia mempertempatkan maksud Syafi'i tidak sesuai dengan yang dikiaskan. Hana wajah cabah di sinan. Karena mani tanpa pencernaan. Kalau maidah, kalau hadas, nyan proses pencernaan. Maka hana wajah cabah. Keuneuk kias keudeh bak masalah hadas ngon mani, hana wajah cabah nyang seurupa. Nyan keunan keu laén peundapat. Nah, Wat. Bertiga. Dah tahu dia. Badai. Bukan dah apa. Dah, di mana? Ka meupat lom? Wa ya'uddu fihi, maka keluar padanya pendapat Ki Meunut oleh penjelasan dan oleh khilaf. Sebagaimana penjelasan idéh bak bab hadas. Toh penjelasan, bila jubuk di ateueh pusat. Nyan lagèe nyan pembahasan jih. Bila jubuk di bawah pusat, lagèe nyan timbul pembahasan jih. Baru dikira keu hadas. Nyoe beukah tuleueng sulbi lagèe nyan jih. Peuadatan jih pat. Ha. Alian khilaf. Makna khilaf dideh bak pembahasan nyan, na peugah nyang dikira keu hadas, na peugah nyang kira kon keu hadas. Maka keumbali meumandum peue nyang ka seubut di dalam bab hadas, baik tafsiran, penjelasan, maupun khilaf para sahabat, itu pun tetap ada timbul masalah. Ya, sebagaimana timbul khilaf di bak pembahasan udép mani pun timbul khilaf. Ya, maka kembalilah, maka kembali padanya oleh tafsir dan oleh khilaf. Bagaimana na khilaf bak masalah hadas, inoe juga kembali khilaf. Ya, kan. Oh, boleh habis. Wasulbu dan bermula sulbi, dan bermula sulbi di sinoe. Itu saban lagèe maidah di sana. Ya, ya, cok wajah cabah ya. Dia nyoe kon keu tafsir. Bahkan yak kias. lé sahabat Imam Rafi'i bak masalah hadah geujak peusaban, bermula sulbi di sinoe. Itu saban lagée maidah, makna maidah pruet. Lagée maidah di sana. Toh di sana bak pembahasan hadah. Mana wajah syabah antara pruet ngon tuleueng sulbi? Nyan ka geujak peusyabah beh antara tuleueng deungon maidah. Maidah adalah membutuhkan proses. Tuleueng nyan tidak ada olahan. Dia tetap kedudukan sama. Keluarkah tidak keluarkah, itu mani tetap di situ kedudukannya. Maka tidak ada wajah syabah antara tuleueng sulbi dengan maidah. Maidah nyoe pruet. Makna pruet peue? Gilingan. Kon pruet murée. Maidah nyoe adalah gilingan. Meunyoe gilingan proses. Ateueh nama nyang diproses teutap keudeh u bawah. Hana diék watée. Meunyoe ék watée adalah muntah. Nyan kon hadah. Ma mani na ék tron. Ha. Nyan keuh keuleumoh meusanin. Ya peugah wajah syabah tu. Hanjeuet ka peusumpah lantaran tidak ada wajah syabah. Nyan kali.